Hello and welcome to news analysis of Northeast Window. Northeast Window की news analysis में हम बता रहे हैं actually manipur की कर्म पाव सिंग ना manipur की local daily सिंग अमसुंग national अमसुंग international की news ता headlines ओरी वगैरह है वगी पाव सिंग तो मचाता ना खाना नवी की दमक एक कोई सेम्स वाला खाना program news analysis की program तो मैं वो मुख्य नतारम लोग चेके अदुगा ngasi की एक कोई expert होना Northeast Window की studio election ले video बसे Dr. Kiran Yendrembam social activist ने तामो दा मुख्य चेके कौन बच्चे Thank you very much तामो ngasi gi jeta mo ahan ba subject mdang hana lokho chake ayam phe ngasi gi cover ayam bi headline si manada ba pau hai tare ton tong pau sing da headlines oiri aham ba ja isi express te lokho chake chin kuki sing manipur gi chin state gi ni hai ba wafam yorum ba gi any sigi vision plan 2047 withdraw to kre hai ba wafam sina koi gi isi express gi headlines oiri masi tamo yamna live thi ba tare ekoi da manipur da tangka kaya da ekoi gi india gi government ki makhada leiba tongan tongan board of form ba textbook sing da manipur gi matang da around information kaya yoromba aduga to the extent northeastern council haidana yamna maming leiba institution ama india gi government ki high institution gi vision for 2047 haidana form ba yamna india gi visionary over in any areas the northeast say next few years the karamba mong thamjige habagi maduda sagalakwa pochida cookie si koi chin haidana iramba aduga hariba community si manipur gi chin state gi ne haidana iramba se masigi matang si hojipudi masi manipur government gi initiative gi withdraw tawre tamogi mi yengda masigi pause kamai observe tawidam masi Miraj seng haragadi akhoi ngarang nahan dagi koi social media da kana thingnai masi akhoi na thengna matam da yam nuai tam madum feel tawi adra akhoi no jinga ibse wang ji kaino kanda NSC gi vision 2047 ji gi draft tor bisi kana kana na tawbuno draft tawu ji khangau de haiba yagadra andraga india gi aduma policy planning program magi mission vision yaw pot amada akhoi india gi state le ribaji masing kyano khangdaba mi mayam ama madugi committee du yawrabra natraga na makhoi ji lai chu sam tamdrabra india gi aduma northeastern part total neglect tawrabra akhoi gi chicken head gangu haib tare nakanda le riba akhoi le riba state sigi taret si taseng na hagri neglect tawrabra haib pot ni du chinda media da northeastern part sing si loi nuksi haibagi pota thamabra aduga ikoina mamang da huji ikoina manipur gi thoiba conflict irang jina maram warakanda ek is policy look is policy tongan ma policy mayam do madugi leigiba mayam dugi vision mission mayam sing digi ona tenaba pot mayam manung da yawrabra haiba pot sing gi swice da mami khara tabu ui taseng na haragadi masigi drafting committee do kana kana yawno even notice council gi jaga du yawno institution yawna dum ba che sing takla e pot da madu karimta check ta hodana madu tere tra tongna khana dana hetta toning tanung ba mioi khujo khran tawraga leirabra haibdo Miraj wai da signal fawi sumba por mayam sidi masidi negligence se karamba kana gi site gi no aduga contributory negligence oigedo sina kana kana no state government da madugi karigumba state ki karigumba amta khud thingjan bagi yengsin ma yadawi pi dana center ka tang oibran daga center ga state ko oigana madugi potu kamain tholi bno swai gi pot sida achobu nei na phom tholi isi kai no hai kan dai koi manipur ngasi irang auri chu kupni yengsil lawdaba aduga magi tasengna politics natraga policy natraga magi vision natraga mission sab chawa thabak trom ching yathok da kaya ching do ona terong tena yat ke bana yani yana tausan gi potuna ngasi manipur merik tigi mejawi hobune leiri potse sumaina henna anuba adugumba 2047 gi adugumba miyeng da asan ba miyeng ama thammakanda azuk sang boji 2024 ni 2047 ji jite chei gyano sigi potsi gi yathok ka thama phokto sumaina sorak pa yabagi pot ama leiba hoji aduga koi anchor na pambi gi ba ai koi gi larik lai su do CBSE gi keno sing da larik sing da textbook sing da ona tena on tena ishan ba mayam ama katokran do mayam ama aduna publication house mayam ama natragana madugi larik tubu approve torokba authorize torokodo natraga madubu yarena madugi authentication pido kangu singju so ekoi manipur gi history northeast ki history natraga manipur gi horokpam je horopom khaktaba ama lamdam amo oina ngasidi maning makha tamba lebak amo oina 1949 da merge tawdringai dagi adum princely state amo lerame haibaji totally ngasi so adum maji forcibly annex tawon gibani merge tawon gibani ana ngasi hainari pochi matakta manipur praja miyam je indian amo oina ngasi fokto udaba yengbidaba natraga india gi constitution na piriba protection safeguard mayam sing se only for the Indians but Manipur are merged India da hana leram daba merge toroga like kongai ni ko kangu ni aduna sigi pot sigi haibna khanbaga leirabra manung da haiba pot se achoba masi pot amaka wahang amaka lai masigi pau simak si ekoi gi ngasigi tongan tongan ba national media da haiba tare morina NDTV amasung Times of India gi headlines oiri masigi pau se Times of India gi NDTV da paper report ki matung inadi North East ki vision plan
2047 ji withdraw tawgre chin state of manipur haidana factual error ma yawm badagi haidana yamna masida pdb report chida makha tana palliba ji manipur chief minister na ma ke facebook post thagalakpa ikoi post amgi matungina haiba wafam ji donor minister oiriba Jyoti Aditya Scindia da highway issues rest over aduga issues withdraw to kone habi wafam dani manga sagi vision plan 2047 je yamna masida interesting area sidi manipur government gi maki di set lower kanda highway steps me to kre to budu factual error hai baje whole india gi magi yam chamba fundamental oina 28 state leiriba sigi 28 states identify to bungam hodobra adu bobo masa khangdaba mi amana drop to ira hibagi question chineba and again chin state hai ta ga de myanmar gi man leiriba mafam je ekoi myanmar gi de leiriba province ma chin state haidana manipur gi yumno na leiriba mafam je oidoi ni haiba chin state chu oidoi ribra na daga ekoi manipur je chin state ne haidoira kari no swai da tamuka happening chidadi moina hariba moigi drop to hojiki cancel to gibo potse vision plan se di chin state of manipur haibani adi manipur ni brahmana te swai da hari potse kamaina manipur ni hari no haiba pot no ngai da haijeri se adi sumaina moina haiba do any vision plan 2047 drop to cookie chin from chin state of manipur hani isalam badagi madugi pot withdraw to kre haibane ba adi chin state of manipur hai je withdraw to usidi da manipur chief minister na manipur chief minister Sri MB na donor minister Jyoti India da higher matung da ne higher matung da tawine adu mamang de koina haina hoji koi honorable CM na tong tong ma thau thong mayam paika padu mayam na CM sindo ko ne adu to udani pia thong hoji lawnari ko koina masi karam ba kana na kai mukna bano kamai tong ko masi hoji lewa ke issue lotion da bagi por thang rei koina yam nungai to mayam ngasi tari na ko swai de koina haibadi chin state hari maram ji kari gino hoji lawchel ai jagan ai gi sum opinion observation view hairaga di mamang da ekoi gi ta sengna chin state gi lakpo kangu ke no ke ne te yori ba kangu even MP oramba Myanmar da ko si kangu si koi masi manipur gi laloba mo oina identify to kana manipur government of India ga aruga makoi ge tripartite talk agreement su sign to ga leiba se uji leiri bane ba sigi pot me am ji leisalabni now we are Indian aruga manipur koi chin kangu ra ga su manipur leiri aduna chin state of manipur haiba je koi nu separate administration pi ona tale pot se manung da pithok na ba honora haiba pot se na Miraj ina haining ina chin state of manipur haiba ta gri mo koi chin state to semaga separate administration semaga jogi separate territory ma separate administration sema matamda manipur de khara mizoram de khara myanmar de khara an thana lebak de khara toroga makoi di tongan ba kuki jo state ama sem na hona budugi aham ba step oina manipur praja miyam je ngasi de kona asukana lal haubuda asukana khut thabada manipur lengak sasan yaw kangu ne khoda karim da tobu ngamdre ekoi center na protection pi hari bra na tragana even koina uji asam rifle gi kano ani khak chindok poduna oibe yadru bra manipur ge even moina chmaina protection tole mayam poi hainai dina ko si hainer mayam ji gi achumba khara mapan tholai bra na tragana makoi gi adumba lemintang haukim no mane mamang da ngasi daina tham khayam ki mamang da hagi wafam haibadi manipur territory ahum thokna pibiro kuki kangu ge ma naga kangu ma maite ge na koni hek sumai pi gi dora harak pa do pibiro na ngasi tan baw ne sumai tong dana makoi gi mouthpiece ne thadu iba frontal organization sara chapo pol ga lakba indigenous tribal leader forum aina di illegal tribal leader forum hagi dam ne haijaba adai kuki student organization adai kotu natragana kuki inpi leiba mayam sing sigi mathakta amuksu makoi na sponsor tro ga thador abani haina ekona lauraba ngasi di manipur legislative assembly gi floor da bawda MLA oina minister on leru makoi tarado makoi mayam ji manara kanda makoi gi influence akanba makoi gi manung da pressure taro kanda ngasi gi drop adumba NEC gi 2047 se manung da Delhi da kai da moi center da tongan moi gi acho sang mayam ma makoi gi atop maitai furup maitai bangal furup natraga atop naga gi community furup da singba kangu oiraga su sigi leriba mayam da gi makoi ne hena kukan pangan na almost manipur gi adugumba bureaucrat officer natraga IS natraga IPS leriba mayam se sumba officer also ranking ji khangat matam da 30% di makoina oi haise ekoi ngasi taba phange ba chum chumno kyam lamro Miraj ko aduna hariba miyoi khojok mayam singduna punjan rakanda makoi ji amatone lep kanda makoi gi pandam separate administration separate territory separate state ama tana ba khona ba potugi aham ba khutma ba horokpra aduna larik laisu sing ju phrein turing phong ba mamang da yawi tengne haise sumain to braina khan bele aduna masi yam nuai to pot ne nai tam ji ekoi gi North Eastern Council gi vision plan 2047 se aina NDTV gi magi report sita gi aina quote tawjara kanda magi chapter 3 gi art culture and natural heritage haiba sida masigi ahamba pera brief background haidana peram piri haide background sida hogi ba chahi cha kaya jigi manungda tongan mafam dagi haiba north east migration mayam tawri haibani haiba migration mayam tawri ba sigi kalam khoi gi mana piri ba
categorically माने ABCD है इधर कहीं तो ये आन बे A दा Tibeto Mongoloid Chin from Yunnan दगी China दगी लाखी बगी वफम यावरी मिजोरम दा and then upper Assam दा Eastern Myanmar दगी लाखी बगी वफम यावरी and then number C जिदा अखोगी upper Assam दा मुका अखोगी Myanmar फावगा अखोगी अहोम सिंह थाई अहोम सिंह लाखी बगी वफम मुक यावरी number D जिदा ने यावरी problem number D जिदा the Kuki Chin from the Chin state of Manipur है जलक बने अच्छी क्वेश्चन है anyway तामो आई मखा सत्य जर के मथंगी इना मसीना एक नेशनल न्यूज़ यावबो मणिपुर की हेडलाइन से मसीना मपुंग ओइन ओय अदुगा यामना नुंगाइबो पाव म हाइबो तारे याम नुंगाइबो पाव सिना UPSC की मेन एग्जाम की सेंटर मणिपुर पिरप याना ले मैटे मेक की सेनियक के यहुनबा क्लासिकल लैंग्वेज से चलना बहुत नरी हाइबा इखोगी इनिंगजोलेशन में सना जावा मणिपुर की राज्यसभा की MP की वाफम सिसु इखोगी नारोल थोदंग हेडलाइन ओइन पीरी तमकरी फाउबी इखोगी UPSC द गी मेन एग्जाम सेंटर से मणिपुर पिरप याना ले हाइबगी इसागी इरोल इसागी EXC साउखन बहनबदा MP लेशन बसना जाउना लोकल एबो थोदांग जे याम सिंथानेगाई ने मसिदा इकोइना मणिपुर को जो इवन मसे तवान तवान बा ऑब्जेक्शन में हम नाकना कनगी लागतबदि नते हाइबदि मेटे मेक्सिन अब यानी यारोय मेटे मेक्सि तबु यानी यार तबु जाउदबदि नते अदुबु इसागी इरोल इसागी EX इसागी स्क्रिप्ट लेजबा अदुगुम फ्रुप अम ओरिबा अखोगी मणिपुर की अखोगी मेन कम्युनिटी हाइब तारे कोई कम्युनिटी सिंग मरकता जनरल दंग असि थंबिरा लेरंबा कम्युनिटी सिगी सुंब स्क्रिप्ट सिना तसेंगना कोई इसागी EX इरोल सिना थाबा यारकतारगदि कोई ngasi UPSC थानिंगबा अम मयाम सिंगसि याम लाइना इसागी इरोल EX सिदा थारगदि हेना फबसु ओइगने लवी अदुगा तसेंगना अखोई हुजिक न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 की मतुंगिना मसागी पावद इबद मधु अराइब नत्रगा भाप तानबा हेनबदिना मधुद हेन भाप तान चटकने हाइबने अदुन मधुगी पोतु चथरा पिरा अबनिना विजन अनोब 2020 की विजन दुदा एकोगी न्यू एजुकेशन पॉलिसी द पिरा अबनिना मधुगी पोर्ट फॉलो अप एक्शन होइना मसिसु एकोगी लोन द EX ता सुमाइना थाबा या हलक तारगदी हेन एकोगी मणिपुर दगी करि हाइ तारे एकोई अफावबा अरुगा यामना मटिंग थोकपा मयाम अमसु थोलकने ना इसमाइन थाजबा पिजगे ओके याम नोय दमो याम नोय पाव ओइबनिना याम फजन फोंदोपि मथंगिना हुयलान पावगी हेडलाइन संगुते लोखचगे मसी अखोगी इंडिया पुंबगी ओइना नेशन वाइड की ओइना हुजि ख्वाइदगी चौबै शुम ओइदिबजे हदक कोलकाता की आरजीकर मेडिकल कॉलेज ता अखोगी PG की स्टूडेंट अमखक मेडिकल PG चेस्ट मेडिसिन दा अखोई PG तौबा स्टूडेंट अमखक अखोगी सेमिनार रूम अमदा यामना तमथीबा मोंगदा मिहा थीना हातोपिरंबा मदुगी मथक्ता अखोगी यामना ब्रूटल रेप अमा अखोगी नुपीसी मथक्ता तौबिरंबगी नुंगाइतबा थौदो अमखकनि हाइबा थौदोसिगी इउनना इंडिया सेक्सुअल वायलेंस अगेंस्ट डॉक्टर्स और वुमेन सिगी मतांग द नेशन वाइड ओइना अचौबा इहो अमखक होजिक लाई हाइबि इहोसि स्पीयर हेड ओइना चलिबजि इंडियन मेडिकल एकेडमी सॉरी इंडियन मेडिकल एसोसिएशन इमा हाइबसिनि हाइबा इहोसिगा कोनरा होजिकसी सुप्रीम कोर्ट ना सुमोटो केस अमा लखोतिबि वफम जिना ngasi हेडलाइन ओइदि डॉक्टर मोमिता देवनाथ पुइकाई खुनबा माहन बिरका हाथखिबगी वाथोकता सुप्रीम कोर्ट ना सुमोटो केस लखोत्रे अगस्त 20 द चीफ जस्टिस ना लुचिंग जस्ट अहुन नोवेल चथरगनी हाइबा वफम सिनि राइजे हाइबा केस सिमक्सी होजिक CBI की मियोय कुनग मरी ना साबा टीम अमदा सिनगी लेग्रबनी अदुगी इन्वेस्टिगेशन होगिबसु लेरे हौजिक मसिगा इरोइनना यामना तोंगान तोंगान पॉलिटिकल ड्रामा मयाम अम तौरी नाकल मरोंदा इंडिया की तोंगान तोंगान न्यूज़ एजेंसी मयामना बेंगाली नुपी सिंगदमक सेफ ओइद्रे अदुना मसी PR थोंगदबनी प्रेसिडेंट रूल थोंगदबनी हाइबा अकल वफम पुरई नाकल मरोंदा ममता बनर्जी अमदी तृणमूल कांग्रेस की मकों थोंगो लुचिंग मयाम अमनजु मसी हौजिक केस CBI दे सिनग्रबनिना अखोगी मारा लेबसिंग दो हकपदंदी पियो हाइबा वफम लेरी नाकल मरोंदा हौखिबा प्रोटेस्ट बेंगाल द थोकिबा प्रोटेस्ट सिंग द अखोगी पुलिस सिंगना अमसुंग गुंडा मयाम अमला आकांदा डॉक्टर मयाम फुबी बेसे बिगे थोदोक मयाम अमसु थोकिबा लेरी तसिंगना हौजिक सुप्रीम कोर्ट लोकल सुमोटो केस असिदा महाकी जस्टिस फंगनबगी खोंथांग अमा लाकनी हाइदना तमोना खनबीबा करी खनबी तसेंगना जस्टिस फंगबा फंगदबा हाइबसिटी मागी इन्वेस्टिगेशन तौरिबदुना थमोय सेंगबा सिंसियर ओइना ट्रांसपेरेंट ना यामना अकाउंटेबल ओइना तौरगदी फंगोइदबो मरम लेते इवन इंडिया दा जस्टिस फंगदे हाइबा पोट लेगिदबा यावदबा अदुंबा याम चपचाना जस्टिस फंगिबा पोट अदुम लई अदुंबा केस में इन्वेस्टिगेशन मागी प्रोसिक्यूशन सैंक्शन मतम चाना पीबा अरगी सुंबा इन्वेस्टिगेशन चपचाना मधु तौबो खोपा मयाम फजन तौबिरगदी अदुबो अखोइना हाइजनिंगदी मसेज दा अखोइना बेंगोल सि नुपी सिंगी सेफ ओइद्रे PR थंगदबनी काना हाइरकपा पोट सिदी
Miraj ai potadi tasengna haragadi hujiki nupi duma siba matamda ekoi nupi khudimak loinak sep oidre habdi langani masiga tanate atopa masak naidaba hai tare mana doctor oigibagi ko masida hen maming chatkiba natraga masida political drama miles launa na bohona ba asa anchor hai mai tawba pot dum yaudaba nate lebak ama PR thambantaka thamdaba haibesti magi political administration natraga magi sarkar dugi weakness point natraga atop atop leg even ikoi manipur hujik leriba am tin weaken orba pot constitutional machinery ado constitutional kanosing loi breakdown tore ana dy chandra masana haibuk thamdri sim ngaiba sreju nupi amgak sirakan thamgadon te manipur si jemi kyano hoji thoiba conflict na aduna madai pot to pusalakwa PR pusalakwa kitang applicable oi walen loi Miraj aduga tasengna sep oiba oidaba ste not only Bengal katanate Delhi da adaga Mumbai da adaga acho city sing da even Manipur fauda ngarang nan thoiba thodo wathok mayam ama leiriko sumba ano no thoiba mayam sing je puthoka na sep oi de haibadi aikoi miyoiba aikoi isa ji isana aikoi why do we need to be social haibase khangba mathau tai tasengna gadi koi kitang socialize oidragadi isana social oina wakhal je khandok ngamdragadi natraga lemin chamin riba hor kamin riba natraga lekai de pala iba natraga lekai jagi hendroga district singa pulap state pulap chak kundariba lemin proof jati kuni maksida tasengna aina khali wakhal sina maram morakanda yamna socialize oidaba sangana khangada wakal miyoibena phi thongdinga khangda wakan khallagadi madu ingtapa samasama society ma natraga malemje hingbada maithi ba yabagi natra ikai furuk khumba yabagi pot mayam oibse isana kitang khandadragadi Miraj sum mayam jun toina thokane na ai chmain thamjage okay yam noise masiga mari leina ba haiba tare thamon hoju panbibada sungba nupi angang singe mathakta chathaba crimes not just limited to Kolkata kakinati India white ta yam kana yamna nupi sing films yamna safe oidri even Manipur so sugum thodok yam toina thoi heavy wafam ni tamon thambiri hojik se muka pungna fumgi to headline jama da pallivaji Manipurna tathi toina mapur bena tathi toina tobagi chang awang nong pokta Manipurna khwaidagi wangi have yamna live of thiba have da tamako a very unfortunate news ni Ministry of Statistics and Program Implementation puthokpa women and men in India haiba 2023 ki report ki matu ina nupi ne yum palaba matung da mapuroi be singna ta chita woina tawgi changa si awang nongpok ki state singda Manipur na kwaidagi mangjin thabe state am oi hari masimakti ta singna yamna laibak thiba aduga yamna ningba kai ngai ne khali tamo aikogi nupi khunai amada aikogi khunai duna karam yeng habaduna khunai dugi chokot pagi machat lep kuni haidana haina bale tamo kai happening Aikogi iramdam Manipur kanglai paksi matamam puwari sum haigalagi yong matamda nupi awang phataka thamba nupi kai khumna state amorame ngasi tongan ba influx tokselaiba community mayam ama haitar particularly yang biu jigata irang tholi jikaramba community no kon hanjan parmuwan tana aikogi chin kuki tribe kangu haitar mogi da chingba aikogi kuki kangu singjina to changjelak paga ngasi tholi pochne ba simba pot mayan je makoi si yamlam chat kamba aduga mimang bumang naidaba even aikogi UP ra Bihar gi MP mayam hujikan viral lori more the lakmotan mokoi jagoi chaba yu thaminaba porto adum ba mayam su uri ko arigi asam rifle singi moi keno kharaga officer kharaga punbagi matang koina uba mayam ma sumba uri sumba mayam tholok basida ngasidi mitou tamba yamna pamba mitou tamba yamna haiba lebak ama oi Manipur gi keno kunai je ko ado ngasidi only nupi da tati tawaina otpa otta bhai base koi nupa ama oina aikoi machi nuai tabam su feel tawi but hujik nupi ga tada nupa na otpa nate nupa da nupi no otpa mayam am su lei aikoi si case mayam ngasi dum Manipur uri bni ko sangsing launa even machi kai gino hai kanda aikoi swaida economically yam thina backward or downfall or state am oire COVID-19 na sung maram oire hujik irang jina maram oire sum mayam tholok pasina mana toning ba tawba ari chaning ba chat pe film tropoda aman tawba aman usna da ba yang jina ba type ta man ba makhak lai adagi even koina hujik yam nongai ta ba se Manipur da thokdo wathok mayam tholok poda even ikoi ipai pu singi thawna phar ba ipai pu singi numit 13 August fawda machi mathong mong khangdana even wakhal khanda ba pangal sakti wat pa haib tare ko kharana tasengna ona taina ba wahan thok oibe ya ba pot taropagi ngarang nan usi wathok oinari ko simba pot mayam orak pasina awon ba changing world ama awon ba kunai ama ngasi orak pa pot se aikoi hana gi lejer ma saktam mang pasti aikoi isa gi ngasai gi koina sense of responsibility mangak pa adu isa gi social responsibility karok pa adu gi koina socialize ba why do we need to be social mamang da hai ba do madu gi posting ka thorok pa adu di koina why do we need to be social harak tagari kari maram gi da koi social ba dakar oina da to promote sense of safety belongingness and security
responsibility do adai da lak adoi neba ekoi social work pa tar ga diko madu walak pa allow us to confide in others and let them confide in you have a pot che ekoi swai da ngasi di mi pung kudi mak se kaw thok no pot am lae aduna swai da only report tor report che karai da gi data lauraga tori bno kana na piri bno kamain to bno have do ekoi na even masida ekoi na se family court ta natraga any pot amada lakpa case kra lokhal akanda madu gi observation people langani maram di madu gi pot tu gi chap chaba judgment na pidring aida justice pangring aida kana na chumi kana la le ji case am to kanda Miraj madu gi decide an to pudi yaroi ba wakal na sagala sin subni sin langani aduna the piri was 2019 dagina 2021 fawgi report manipur da ekoi ki domestic violence ki wafam sida punna 41.6% manipur da lei hai 41.6% hai ga manipur is voices no manipur hai jane tangkhai amadi tangkhai ore eba tangkhai ore ga di madudi la lagane ba pose kai no da Miraj em hai jage di from 19 to 21 adwai gi report ga di adwai di covid na kan sai theng phang matam ne ba kamaina domestic violence da adwai da pusalaga maina report tor ina hai je magi numerical printing the mistake oi brana traga moi gi report lan ba sidi la lane khale di 50% oi ta ga di lekai am da yum yang kai tam da yum ku manga di domestic violence lai re hai bane ba du pot di adoi ta ga di swai da even domestic violence to gi pot to da even ekhoi India gi law jengo even nupi gi nupa gi ani gi sema tam da chamana ba madu gi gender bias like ba law oidi habisu haningai oidi ba maram di kana nupi da karena importance pi da adum lai bane ba aduga manipur di taseng na inga sai mamang na panjar mudu ne ba koi nupi gi thak si wang tham poni na nupi sing sing lo ba thodang sing di atop state ki natraga malem gi lai ba jaga gi nupi sing lo bungam da ba mayam ma masi gi posi kai na witness oi hai kana koi na toina hanje ba British Empire na taseng na ki balam da mu je kana na ohen bano nupi sing na thon gi 1904 1939 40 maraktal tawgiba nupi lan ani se says that British kanguna taseng na ki geba ma adu nupi ka tagi wana te ko ipai pu thongna pra Yuvrastic Kenderjit thangal jelen pauna bajapasi mayam am legre ko sigi mayam am legre pot mayam am sigi de yeng bio ba ko na serani gaidelu adagi se jadonang exercise atu community gi su ko sigi mayam am legre pot mayam sing se sidai da ko na khangda bane adagi manipur gi ahamba maitai pangal gi chief minister Alimuddin na adagi yumnam yaimana 13 August patriotic celebration se tawbu yaro na the center dagi home dagi pirak pota chi segai di hai but celebration di mobile na haudo amidana ko aduna aikhoi gi manipur gi ipai pu gi matamna chaklaramba liklam paring mayam je ngasi di aikhoi surol oiriba aikhoi na ngasi di madugi history pa da badaira history khang da badaira ipai pu na thambirama pot mayam je ngasi di kawhol ai je kari gi no haiba question je swai dagi kawra abani na nupi angang singi madumba kano da compromise to woman pot krang ngasi ura iba pot je lan na report pi report je sigi report pi se kanano report krai dagi base to no 41% kamain hai no manipur gi population da was 34 lakhs kumbale ramani 34 lakhs ki tangkhai amane basidi aruga only tamasidi sumai da 2015-16 gi sidadi 54.7% oire me hairi manipur domestic violence ki chang je habitare adubu hojik na khidang handara poi wafam ni so manipur da anyway tamo na hairi si jo adum reasonable oi ako khanda ba ya ba poni but tawdabu manipur da yam nungai ta ba ya phibam ta da ba phibam ma da ikoi domestic violence ki film je lai ya pesen da mo chumme khara makai masi me ti tasing ning ba kai ngai ni tamo mathang gi mau pom ding pukhachar ke tamo masi ngarang dagi miyam yam mi pain na leibo posa ma khani masi gi angle ani ni news se mapung ne rongmei na council na matung kakta ba ban hogre thau amasung gas wasil ka dore habasina sanga express ki top headlines oina ngasi gi pause pidi haiba top headlines gi magi mamai si ani ni haidana mo thamjage amana makhoi tawriba demand rongmei na council ne tawriba demand si amasung hojik masina maram oira kan miyam da pidi chaithing ani sine aham bada rongmei na council ne tawriba demand si gi matang si tamoda laksage chuchan promotion Kangpopi district ta gi lokthok laga none district ta hapchin na gi demand tawriba subtribe manga adudi chiru kharam rongmei aimol amasung komni tribe manga si none district ta tinmane hena khudong chaba phanglabaju chuchanpur amasung Kangpopi district ta pullaga leri chuchanpur district amasung Kangpopi district ki headquarter ta na chatlaga makoi mathau ta ba che changsing lobada yamna khudong chada ba mayuk na hali khudong chada ba mayuk na maram oiraga tribe manga sina leri mafam sing adu sing asi none district ta chalhan biu haya demand tawduna laklabaju lenga thawuk to onthok pida bu maram oiraga rongmei naga council na matam kakta ba banje korpani hajiti han national highway 37 ki oira ma Imphal jiribam chupuna hajik sokela koi film ma la abani na yam chaun miyam da kai be ka tori miyam da kai be pi wafam ji laktring mamang da aina tamoda hangjeni wo hangji rongmei naga council gi demand je kayamuk yana maram sai kai hebini ai ta seng na haraga de masidi maram cha den lawi
मरमदे मखोय जो हंदोनिंगे मरमदे हुजिकी चिरु खारम रोंगमै कोम मोय मंगा को सी जे खारम गाइजी यम पिक प्रूफ अमने कोय हान ममांग दा खारम पलेलेना कोयगी कोलेन दे खरा हाइदरगा चिंगचेप ता हाइजलगा लैबने खुलमको सिदे कोइन 2000 मदो समवेयर 2002 रा 3 रा कावरे आई चप चाबको से कोई चचरगा मफम दर फंक्शन तौदना अंगांग प्लेयर सिंग पुथोकतने कोई तौजरमेबको इवन मतम दे इलेक्ट्रिसिटी फंगदे मै फंगदे अदुबो से जाई मरुप हुजि कोयगी इनिंगथोले मसना जावगी मीडिया एडवाइजर रिवर्स सिबत लुवांग माय कोई तौरगा मोइना अमको तौरगा सेल मै पुसन बिरमने अदाइदको आइगी साइड की कोई छानबगी कोच फुटबॉल की पोस्ट कुरगा कोई लेकाई थनोदी याम जैकेट एनको मैम जेट जेट एना मा पुरगा कोई मोइगी छानबगा मैम अमा कोई माय पुथोखी नेशनल योबु थाकता प्लेयर बो अदुम थोखरबने मोइ जगह दी को सुमले मैम जे खुदोंग थिबाइसदी आइगी जगह दा आइगी गवर्नमेंट की एडमिनिस्ट्रेटिव ब्लॉक हाइतारे सिम वाटले हाइना समाइना बन तौछनबा लेमौरिबा प्रजा मियां वाहन बाइजे मोइ वारेना सिगी फ्रुप मंगा जन वारे वाहन बजे लानगनी मतम में एग्जांपल आई पिजगे जिरीबाम से इम्फाल इस सिक्सिलमी को जिरीबाम इम्फाल इस सिक्सिलम मतम दा जिरीबाम की एनी दका लेबा यामना मरु ओइबा थबक डॉक्यूमेंट्स में याम दका लेबा जिरी दगी इम्फाल तान लागा कनो दा अदुम चे चांग ताना को तौरमेबा अदुम मतम की मतुंग इन हुजिक अदुम मखोगी अदुम बा जिरीबाम की तोंगान पोट अदुम लाइसनेबा मतम की लाक्चर दो पोनी लाहन बियु लागनो पोहन सि थुन बियु नत्र खोय जगह से सुम मदुगी कम्युनिकेशन नुंगाइना बसी तौबियु हाइबदि पोट अमनि मिरास अदुगा सिना मरम वरकांदा इखोगी एसेंशियल कमोडिटीज डे टू डे लाइफ दा चंगिबा असु वारबा टाइमिंग जे समाइन तोरक पाहिबस्ती मसिदी एंगोन नुंगाइतबम फील तोई वाखल किदंग खंदरकांदा मियोबा खोइसी अदुम तातो तसिन तोरना याबा ngaतनी अदुगा लेंगाकता यामना पॉजिटिव ओइबा अप्रोच चलनिंगे अदुगा बन ब्लॉकेट आइबस्ती लोना यादबा पोट अमसुनी अदुगा इवन स्ट्राइक ती लोना यादे हाइबा लेटेको ममांग द स्ट्राइक की लोना याबा स्ट्राइक मयाम अमदुम लेको मार प्रोटेस्ट तौबा याबा पोट मयाम अमा याम डेमोक्रेटिकली तौबा याबा पोट मयाम द तौबियो अदुगा यामना वायलेंस ओइबा डिस्ट्रक्टिव ओइबा नेचर द समाइना प्रजा मियाम गे अदुम पुंसीदा अकाइबा अतोइबा पीगदबा अवाबा पीगदबा पोटसिदे होजिक वारिङै तालकसिदा अवाबा मथकता अवाबा हापदि मसिदि नुङाइदबा पोट अम फाव यारगदि रोंमै नागा काउंसिल की सिनाउसिंग वाखल खिदंग खंधालिङै तेंतकना समाइ थमजा ओके तामोन हाइबिरि बिजि एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस की दमकता डिमांड तौबुदुबुदि केस एप्रिशिएट तौबे केसु काइदे तौबुदबु मदुना मणिपुर एज ए होल पब्लिक ता एखोगी इनकन्वीनियंस पीबसि मदि याम नुङाइदे हाबने तामो थाउसु ग्यासु वाचलकदौरे हाइबा ngang ayam oil pump sing athengba matamda hangna khidabagi wafum sing yamna kana complaint tongnarakpa thengnai tamok kare having matang sida ikoi tau ngasi tawradi tam madugi impact to hayeng hekta phangpham di thokte na monadra for the last few days si adum pochai adum smoothly pusala even adu itaragadi for the next madugi potu ngasi pusala ngasi sina banata banina नुमित मरी मंगानी ममांग द तौरिबा पुसलखरिबा मयाम दुदी नुमित मरी मंगानी दि स्मूथली चटफम तो एबा अगो बन हेक लाउथोखिबगा ऑयल पंप थिंजनबा होनबा पोचै ममन वांखलकपा मणिपुर ग सुगुंबा सिगी पोचे तामु कमाइनो उबिगे गैस सेक्टर ममन हेकलकपा हाइनद्रसु या वाफम ने मिरास दम उबिरंगने पेट्रोल पंप थोंगलोन गनी पेट्रोल पंप के गेट तो द बोतल में आम युंग पेट्रोल योन गनी को इलीगली मधु योन बे यादब पोट अमनेबा मधु की पोटना कनानो ऑथराइज तो योलिबनो देन एकोना पंप द फंग द पोट में आम मपान द इंडिविजुअल में आमना जर्किन लौरग करी अदमाने बोतल योलिबनो स्वाइद पेट्रोल पंप द लुपा चाम यो फातन चाम खरेन फंग द पोट सोन द चाम यांकै चनी यांकै योलकदोनि नुमिनि नुन सुजपदा अदो ngarang आइसु एकोइना सिगी डीएम कॉलेज की सिगी पंप दु द हाइटर पीसीटीसी दा थाव हाम चप कांदा एकोइ गाड़ी से फुल हालौदे कोई सुम पाउसी थोइना खलुदबनिना को अदुम लैगिद्रायना खनब पोतो अन समाइन तौ मतमदा ngasi mu hange changkana diesel di mayam phangi petrol phangdreba then huzik petrol gi maman se masigi pochi manungda black market to black karwa to ba je loan thupna to du black market haineba manipur open black market ne ba to rise maram di kaino da huran ba se phong no huran ba haib tare aru rule of law lei lei tiena swai da hainer is da ching da lo ma chen da lo ma pot to ga so huzik chanari ba lo se lo lei ta ba pot ni manipur lawless state oi da haib je swai da dum lae swai da ekoi manipur government na lengak sasanna si phong na karwa to ri ba yoli ba pot mayam se immediately 100% masigi se phagat pam mathau tai yolon da ba ma hoi makhoni yon ba phab mathau lei tai maram di manipuri 24 hour service late 24/7 oi de pam sing se ko nungdaram pung 3 ta loi lole ba nipan ta bok hang ba mani yawra loi lole aduna ekoi thau haning matam da lambi thok matam da farak tai ara hojikti ekoi state manung se buffer zone adu zone na haidok ajin yada ba mayam lai ram ne yam lam lam lom kilometer chani jom thobo ji kya lai tramni na ekoi matik maya chatpani na ai yaujari ba thau khran dum ko na gani na khalle miraj ko aduna even black marketers mayam ama makoi gi livelihood oiri khara gi di adubu madu gi karwar nattaba lo na yaba karwar sing tawira kanda sumba se tawhondaba taragadi ekoi sumaina ban lai gre blocklet lai re haiba matam da black ta thawm ti ondraba black ta gas am ti yolandraba ko aro tagadi gas na ta thaw sing se tham khaim gi tham gi thani gi stock lai ri na government na kom lau to pa ya ne ba natragadi ekoi praja sing na su khangdre government na khang jana da ba pot ta malaga lai ra kanda manung
कारबार की कहीं सेंदों येनरब्रा प्रोप्राइटर सिंधुगा येनरिब्रा ब्लैक मार्केटर सिंगा नत्रगना ब्लैक मार्केटर प्रोप्राइटर प्लस गवर्नमेंट की मनुंग दलेइबा मागी मसा मलिंग सिंजिगा मानना खरा येनरब्रा हाइबगी पोट अचोबो क्वेश्चन अमा लाकनी मिराज वाइदको मसिदैदा अमुक पुलिस कांगू से पार्टिकुलरली कोई लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन तौनबो लेइबनी पुलिस कांगू की मसागी ड्यूटी एंड रेस्पॉन्सिबिलिटी सब चाना लौखटप मथौ ताई स्वाइद सकमा येंगनबा युमनुंग तौ लेरगदी कोई अवाबा से मायोकनगने मिराज आई सुमाइन थमजगे तामों अखोगी रोंगमै नगा काउंसिल ना हुजुक पुखलैब वाफम से मपुंग ट्राइब मंगा सी नोने दा चलगने हेने कन्वीनियंट ओइगने हाबनी अदुना मखोइ से हुजुक चुचानपुर दा चनबजिना मरम ओइरकांदा कांगपुर डिस्ट्रिक्ट चुचानपुर दा चनबजिना मरम ओइरकांदा मोइदि याम इनकन्वीनियंट ओइबा थोए हाबनी मासी गी वाफम सिगा रिलेटेड ओइना हंदक सी इम्फाल रिव्यू ऑफ आर्ट एंड पॉलिटिक्स दा अखोगी हाइबा जनरल सिगी एग्जीक्यूटिव एडिटर विबा यमुंग आगे बोपिचान इरकपा आर्टिकल न्यूज़ आर्टिकल अमखक लई हाइबा आर्टिकल से रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ डिस्ट्रिक्ट बाउंड्रीज मे बिकम ए फ्लैश पॉइंट फॉर मोर वायलेंट कॉन्फ्लिक्ट इन्वॉल्विंग कुकीज नागाज एंड मैतेस करिगुंबा हजिक अखोई मणिपुर की अनौब डिस्ट्रिक्ट मैम अमा सेमख्रिबसिग मरी लेना हाइबा डिस्ट्रिक्ट सिंग बाउंड्री रीऑर्गेनाइज तौरप मतमदा मदुना फ्लैश पॉइंट अमा ओइरका हेना साथीबा हिंसा की ओइबा कॉन्फ्लिक्ट मैम अखोगी तोंगान कम्युनिटी सिंग मरक थोलप याबी ओइथोप लई हाइदना याम अकन वार्निंग अमखक तौरी तमो हजिक सी अखोई मणिपुर अपुंबजे अखोई पुलपकी ने खनब ngambagi wafam dudi tongana thangurkanda district से community amamam appropriate tau taragadi sigi district na nagagi ni sigi district ni kuki gini si district ni maitai gini na sakri taragadi the idea of manipur kadai lei doino aduga manipur sina karam bakau doino sinida aidi community amamam da district amamam je appropriate tau singraba aduga lamju aigugi country amamgi boundary khai widona lamje da mai khaidu na taragadi sigi yam tina serious obi shunguk lei dori tamo kai happening matang masigi poche mirasa ina masi yam toina atop channel sing da aduga even कोई नॉर्थ ईस्ट विंडो चैनल से मक्तस कोना दम हाइब दम यारोंगने न खले मणिपुर से कम्युनिटी रिकॉग्नाइज ट्राइब कुंट्रा ग मरी अरुगा रिकॉग्नाइज ट्राइब नतब थारगा द निफु गी म्याद लेब कुंट्रा तर नेपाल लेब लमदम मनि फ्रुप से को साइज दे को याम नुक्सी जान ले न हौरप पोचे फ्रुप से कुंट्रा ग तरे निपान जिगे तोवान तोवान ब मसागी कॉन्स्टिट्यूशन मसागी एडमिनिस्ट्रेशन मसागी तोवान तोवान मसागी हाइब पोट फ्रुप कांगलो तुग तंगी सेमक पतारगा दे कोइ जे स्क्वायर किलोमीटर नतब को स्क्वायर मीटर यानबद थुंग फंगदब जगह भो पुरुफोक याउरिना आइना हे हाइबनेबा मरमदि कोइ खारम गाइजेमी लिसिंग मंगा फारम दौ मानदे पुल पुल कांदा को हाना मतम ममा 2023 2003 ओइ लिसिंग मंगा तरुकते लेरम बया रे हुजिको पुंजला कान मतम दु लिसिंग अनि फादब फ्रुप ने लिसिंग मो चाटुक जाते लैब्रा कमाइन तौगिबने अदमाइना को अदु लिसिंग 10 बो लेरें खलोबा लिसिंग 10 द टोटल जियोग्राफिकल एरिया सिगी मागी खाइदोर कांदा मखोइद फंगम थोकबो जगह सिगतनि पि कान क्रावाइ जगह द पिदुरगिबा मिरा अदुगी तोंगान बे एडमिनिस्ट्रेशन अमा खारम गेन थमगदरा चिन गे अदगी नागी गसागी चिरुगी नत्रगा रोंगमै गे नत्रगा कोम गे नत्रगा मैतै गे नत्रगा मैतै पांगल गे नत्रगा तांखुल गे नत्रगा सिगी ना थमकदरा बा पोचे सी थमकबा तारगदि अखोइना एडमिनिस्ट्रेटिव कनोगी फेलर ओइरे ना मयामसु लावबा एडमिनिस्ट्रेटिव फेलर ओइले से कनानो हाय कांदा हौजिकी इम्फाल आर्ट कनोगी रिव्यू गी कनोना हाइबा पोचे मसी अखोइना हाइजिगा चमानबा पोने वाही नत्रगा कनो कोन्थोक खेनरगसु मदुगी पोतुदा हायेंग अदुम ओरकपा याना लेयदि अखोइसि खितंग इसा इसाना खंदब खर वाले लेंगा की मखादा लेबने अखोइगी लम सिंगसे को इवन प्रॉपर्टी सिंग हाय तारे को अखोइ कनामतगी अखोइगी इपा इपुना अखोइगी थंबिरम अखोइगी जगह सिंग सु अखोइगी लेंगा अमा शासन नम तोरिबा इवन निंगदौ पालिंग मतम निंगदौगी मखादा अरुगा डेमोक्रेसी लेबाक अमदा तिलुर कान ngasi कनो इलेक्टेड सिंगना पालिबो कांगु सिना इलेक्टेड सिंगना अखोइगी लम सिंग सिगी लोइनमक येंगनबा केयरटेकर ओइन हाय तारे प्रजा मियाम नोइ मियाम अखोइगी ngak chen biro senaro अखोइगी दमकता रूलर ओइन लैबिरो अखोइनो खोइ sei मंगा मंगा की खलगे थमी नत्रो मखोइगी लैंड पॉलिसी नत्रगा इवन एडमिनिस्ट्रेटिव पॉलिसी मैम लॉ मेकर्स मखोइनो ओइरगा लेजिस्लेटिव पावर्स मखोइद पीरगा लेरे अदुबु इंडिया की कॉन्स्टिट्यूशन ना मागी डिवाइड तौरिबा लेजिस्लेचर की जुडिशरी की अदुगा कनोगी मीडिया की नत्रगा तोवान तोवान बा अखोइगी मखोंग अहुम थोना खाइदोरिबा नत्रगा मरी थोना खाइदोरिबा पोचिंग जिगी मागी डिवीजन ऑफ पावर्स से मसिगी एक्सरसाइज तौनो मतम जु ईगो क्लासेस थोरकपा मानबा अदुगा कोऑर्डिनेशन कोऑपरेशन लाइतबा मानबदुना ngасagi प्रजा सिंगसिदगी वाखन खंदब वाटलबा अदुगा मियाम की मरक्ता यामना सोशली मदु चटनबा याबा वाखल अमना पुथोगा तिनबा यारोइदौ मोंगदा लैबा कांगु खरना हेक्ता थांगलको पोचे गुंडागरी तरोगा हाइतारेको मागी मखादा वेदर नोंमै बेरेल मतो नंत्रगा मागी वाही नत्रगा पांगल दुना सिनरकांदा मी सिंगजे हुमगा चटपया कनो खरजु दुम यावदब
नतेब एनी कम्युनिटी खुदिमके मैतै गी दबुदु ओरो मैतै बंगलोर एनी फ्रुप तनी कोइ नाइजै से सुंब सिंग थोलागा मानब तन सुम लेरगा मदुगी माना तन पोतो गवर्नमेंट सु यागदा तरप मदुगी रिफ्लेक्शन लाकुनेबा अदुगा एजुकेटिव की जुडिशियरी की अदुगी कनोगी लेजिस्लेचर की खाइदो इबा पावर की मथक अखोगी फोर्थ पिलर सोसाइटी और मीडिया ना को तोर हापई पोचे मखोय अहुम जिने याम कुमना कुमना नैनरकांदा मदुगी पोतुगी चप चाबा मदुगी करी हाइतारे पन्नमा होजिक मतम लेरिंगाई दा हाइतारेको अखोय प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर ना हाइब इंग्लिश की प्रॉब्लम लेदना अदुदु निंजंग बिरकांदा मसी तौबुना फै नत्रगदी खोय मैतेगी मैजाव बि हरकान तोंगान तोंगान मसुम म्याम जे होजिक हारिबो को तोरिबो वार्निंग तोरिबो पोचिंग जे मसी चुमोय हारिंगाई लेते अचुम पोट ओइगनी अदुना अखोय स्वाइसदा लो थुगाइबा लो मेकर्स इन लो से मै सिंगदा अवर पाजे लेगनी एमेंड तौसी मॉडिफाइड तौसी रेक्टिफाइड तौसी इंसर्ट तौसी लौथोक्सी हाइबदना पोट अमा सेमदोक छादोक्सी हाइबदो एमेंड तौथोकपदा लोइ चिंगरेको स्वाइदा पोट अमा सिनतना लो जेगे अगेंस्ट मखुत लो पारगा लो गे वांग थबक तो मैम से सिदी लो गे मतुगिन चप चाबा पिबम थोको पनिशमेंट मैम अमा अनो अनो BSN अनो अनो नहान लो अहुम अमसु पास तौरे न क्रिमिनल लो गे क्रिमिनल एक्ट मैम चथब सिंग मथक तौनो हाना IPC लेरंबा CRPC लेरबा एविडेंस लेरबा मदुगी पोतुगी नम थल्ला कांदा मदुगी मथक कुपसलगा मचतना भोजि लो अमा ममिंग खतंग शब्दोक पाने भारतीय द ममंग दा हाबक पाने ममंग द इंडियन हारम मदुगी पोथु ओइता ग मदुगी लो मैम दुगी सिनबम से क्रिमिनल लो सिंग जी क्रिमिनल माइंडसेट चेलबा क्रिमिनल अदुगा ऑर्गेनाइज गेंग कांगू सिंग जी मथक चप चाबा पनिशमेंट पीदगदी मिरासुम बसदी अंजन याम थेंगनानी अवाबा हेने नंगनेना आई सुमाय थमजकी ओके तामो नोइजे मथंग जिना एकोगी पर्सन विद डिसेबिलिटी की मतंग ngang bangthok ki program ong mari leina na Sangha Express ki top headlines ori haiba pausi person with disability Manipur gi state commissioner Waikhom Bihari na phongdokhiba wafam da person with disability na thabak changbada cha da mari reserve ni haidana phongdokhiba wafam jini kari meaning itam मसीकी पोचे अखोइना अहमद अखोइ पर्सन विथ डिसेबिलिटी से अखोइनि सुम मतम सांगना सही कुन्नुम से पुल्लगा लाकपनिना मोय मयाम सिगी ngarang pangthokriba function se masigi the disabled development association manipur na didam na sigi pochi ai ju advisor lejabne aro sigi pochi da akoina lerak matam da akoin thengnar pochi amada kano da person with disabilities act PW act 1995 na leram badagi akoi 2017 dagi sanaba hogi 16 da sengi ba right of person with disability act 2016 sigi section kanogi matungin na haiba tare ngasai gi magi section 24 gi matungin na thabak ta 4% quota laigadabane aduga mu education sector na section 32 clause 1 gi matungin na 5% reserve laigadabane ko aduna masigi pot yam phajaba pone adugo thabak to ine di ningthi sana pangthopung ngamdaba adugo ekoi gi Waikhom Bihari koi commissioner ibiriba ma yam thabak phajana su moto case paikhatna mam to lokhatli aduga maru oina Manipur department khudimakta 4% quota pigadabani department khudimakta si laigadabani habisi RPW act 2016 na yaroga su department khudimuna neglect tor laiba barrier me amam laiba aruga person without disabilities na person with disabilities na yeng miyeng discrimination me amam ko thengri sing si yam nungai da poni Miraj ko adubu haujiki RPW act 2016 na piri kaino ha kan to ensure that all the person with disabilities can lead their life with dignity without discrimination with equal opportunities na yam na maru pona mak RPW act 2016 na piye ko adu tagari sigi post da ekoi hojik kaidok ta ge ha kan da state commission ma ekona lingadam ne lawr lak pa se ekoi lingre hojik ko ling matam da state commission se magi powers and functions se kari pigada just like court amada piba power do chapchana piba sumo to case packet pi ai karamba section da mangon da power je pi no kana section 82 of the RPWT act 2016 da maji court amada piba powers and function ngasai state commissioner je chapchana piba ko si piba na section 91 da mana sumo to case packet pi ai grievances labor sing mayam am complaint le daga di aduga ngasai gi pot da ekoina sigi pot da magi kaino da section 82 da piba powers and functions si ningthi jena utilize to bi daga season bi taraga di ekoi huji disabled karba to mayam le na hai bi yare huji Miraj Manipur se madam di disable na taba nang aina disable gi organization NGO link laganda disable gi mingda project mayam ama talaga phajaba malem gi awang ba thak ta paisa parab kamu tongba gari ko mayum building ko update oiba dagi nupi angang sana lupa lepsen balam lepsen ba torokanda disable sing gi phangmum thokpa aseng ba disable sing duna even tricycle ama bok leiba ngamdaba class ama bok loba ngamdaba di even magi daka leba commodities magi essential requirement hai tare madu phangdana makoi nungain tongba lei aduna simba mayam sing se makoi gi dynamic properties makoi gi asset mayam se makoi gi ancestral property oina
kayam akhoi da thambira me mapam po sing na haiba sing je akhoi ngasai gi state commission na mai su moto case oina section 91 da paikat pa yarabdina aduga section 82 su magi powers and function of court amaga chamana na pi rabdina sumba asengba afongba discrimination mayam am phong na masigi kano chathari ba pot mayam sing se masi chapkhai ba ma summi aduna maduna wan thok oigani aduna hauji haiba po sida even mamang da rims ki case tawi disable kango hapam de adu taw de na kamaina adu case krai yaw khrabno manung da happy hapte targa dum lotion gi ba mali adu atop department sing da se chakthung mayam ama central sponsor scheme moin thadrak pa mayam ama disable sin naw sing satlaga makoi phangna bon ro matam da koi mantri tana ru gi ge ekoi si taru gi ge ekoi higher authority ne yade sin yade na laitol sin tor thambi ba wakat pham laitaba mayam ama lei sumba sing se ekoi manipur human right commission aduga state commissioner maje sumba sing sida wakat la kana tawga di ekoi na barrier mayam lei se thidek pangam gani na ismai tham chuki okay tamam no je ekoi matam gi limitation jo khale bin tamona khitang tiana pakhum bibi rakani modi gi numi chamani gi program da manipur gi ingtapa hanjal hanama gi thawang yaure haina hauzik paliba BJP government gi yamna maru minister mo riba Sri Govindas Konthojam nangarang Bisnupur gi Bisnupur district gi manung chana leiba chingwe de pangtok program mo de phone to khebe go wafam ni India gi prime minister Modi gi 100 days ki program da Manipur pista hanjalan bagi wafam si yaure hari tamo irang sidi chahi me hanjale kai having Miraj swagi matang da Narendra Modi na ngasi phau da Prime Minister of India ori mana Manipur gi issue gi matang da wafam amok thamdraga manung da si yaure haiba se ekoi yoram bayai adu madu praja moina madu thaja bakra wale kai gi no hai kan da mapan thong na machin na thong na haiba ya da badong na ngasi tawba ma tholok pa se thabo paikapam thobo paikal ya bi chahi amaga tha ahum mapung pharaba tha mari changjalaba even punna tha taraga manga mapung phajal tratuk changjalaba phokta smai leibase koi nungai tabam phawi aduga even hujik Bangladesh thoi wathok ki matang dadi ekoi Hindu amari minority sing safeguard tawnaba ekoi na kan hona gani kana Modi na piba statement tai Manipur go indi hujik sigri bantraga hujik makata na sidanaba aina si tawragani haiba pot machin na haiba tade adubu ma ke mosilaga state subject oina piba state ki tabak torom sing da ningthina bangthok pangam dren kon kan balai taraga so state ki cabinet minister mu oriba koi Govindas Konthojam na ma ke dumba speech da dumba hapak podo amarom da tabadri yam nungai poram badu yauri bapa koi peace pro no honari have the karama mong da kamaina honari bno natraga si kamain taroga madu prajamiyam da thaja ga duna prajamiyam na haibadu gi kitang elaborately madu explain to biraga sini mo na paikhan honai na si tawre haiba oramagadi madu kitang ju mayek seng ga da mayek seng da ba pawni na masigi matang da I comment masi yam thone pining de khoi tajaning badi home minister Prime Minister, Nataga Defense Minister, Makoi Leriba, Central Cabinet Council Minister, Magi Kanodagi, Subchana India Constitution Piriba, Kanosing to Matungina, Duga, Magon the Piriba, legislative power to Matungina, Madugis, Hirak Pantraga, Pondro Potonahena, Praja Sing, Tanning, Adona State Kipoti, Hirak Pasti, Nasagi, Tapna, relator of them, Tapna Lapa, Ponamo, Ponina, Lan Loraga, Abir to Mipium Tarena, it is my times again, Miras. Okay. The more Aruba, Pawan in Lokuchaning Bazi, Tankul reason the Poppy Haram Labadi, Akpacherak Pigani have NSN IMG Wafam Zini, Hana NSN IM the Poppy Haram Mapam Sing the Ating Batam give you from Sing Legre, Aduga Karigumba, Makatana Poppy Haram by Yabutaragadi, Akpacherak Pigani, Havagi Wafam Mamukalai, Masi Wafam Kamaying. Matuda I did subsana Tazabatame, Makoina Pirako statements NSN IMG, Equina, Kanamte Koga Marilla Nutrikasu, Makogi activities Kra, Equina Mamang, the Equina Krana Howering Ida, some Koi was up the Moina dominator way area sing Chapamatamda, Bus Kaze, Bustaton for Miga sing the Siak Toba, you know where on because if I don't work by you Purmugase, Yada, but you Masamtang, Botulmasam Purmuda, Yamtina Pu work but Toba, couldn't Uyako, even Ukul Lambi Chatpada, Chandel Lambi Chatpada, couldn't my Tanagi Matamama, Equina Matamda Yamna. Ishada nungai taba filter with the pawiko no way so pa kakala check to ningai to wa aduga icham cham satpa ikoi noida kaimta nang kada wala no kada whatsapp no krai no hanguna te adubu makhoi gi maruina furu jati duna ngasagi narcotic substance sai tareko any drug oi bia dum oi pu matam de thengna matam makhoi na tawgiba pot u budong asi jumita sangjang oiri aduna makhoi tholo statements da ikoi dum thajaba thami asmain tawdana ikoi manipur gi leiriba any khulai paiba lalo lup sing aduga phong na bu leiba peace agreement sign to labor gasu aragi loan manung the loan labor or gasu even uzik manamum the tobo ureko media da kai de koina ko ure sumba drug ki anti campaign chatharakpa takhai ba horkoi koina ure sigi singje fajana takhai haudraga de miras ai koi si drug ki ipak sida irak naraba adum fruit ama kanglu uma jati mo ore tungi future gi hof kaimta laisalakta badong nai koi ngasi ure ibse nisagi ipak drug sida tawbuna ni aduna NSN IM na toriba khongthang asugumna manipur su koi andak mamang da khara lalolup mayam ama
ड्रग की मजुगी सपोर्ट तौबा कैंपेन सपोर्ट तौबा अदगी ड्रग की मायोक्ता थबक तौरिबसिंग ड्रग की मायोक नते ड्रग की सपोर्ट थबक तौमिनबसिंग तौरिबसिंग की मथक्ता एक्शन लौकप मैम अखोइना उरे खाबर कैका सेंगदोन मा फाबा पुनबा सुम मैम चथरगदी अखोइ खितंग वाखन कंदबा वारजु वाना अखोइ मैम की समाज की अदुगुंबा चाखोट लमजेन मक्ता यावबा ngamba amuk orakadra natragadi koi China ra thokibo opium wire koi ningjang bayai madugen sathi ba lebak amu Manipur si oirabani Miraj adra masidi NSNI gi statement se ID masigi si mukoi law na yadaba khulai pai ba loop ama organization am oiragasu masungba afaba thabak torpodadi afaba di phai hainingi masi yam paba kongtang ni masi mai pa ku oisun oisu isu pam da tongni jani Miraj okay thagachari tamo NSNI gi popi thingbe gi khongthang asida palibo wafam si tangkru regional kon mafam sinda hanadi hono popi thabada thingba thamno lakibani masida makal amatagi yansin ba amadi compromise tawba leiroi loinna athing basi wamada thabuk torama mi khudimok lokhon to action lokhotini hausi WTR na kon mafam singda popi tharamba yarobadi thindaba tawdana baw pirakadabani haibagi wafam sing pali karigumba kangol asigi wamada mi yemin thabuk kong thulamba tarabadi fine thibida natana akpachara paw pigin habiga kan mofam thami on this positive note ngasigi analysis ya khanaba program da sorry abigi ngasigi expert manipuri sakna ba social activist Dr. Kiran Yendrembam tamo amon thagachari kai khunu uchari loina ngasi program se hobudi loi homi enga biro manipur yam puno amon thagachari kai khunu uchari mem thagachari Paramedical courses sing tamagi khudong chaba pizari Manipur International University ki makhada MA Science MLT BA Science Clinical Nutrition MLT RIT OTT Diploma MLT OTT ECG dialysis Optometry Anesthesia Technology ki course sing ki admission hausari pizari ba khudong chaba sing gi ahanbada scholarship ki khudong chaba su pizari Ani subada lower income amadi orphan singi akhanaba khudong chaba sing su pizari ahum subada tambal loyaba matungda 100% job placement legani mai subada college asigi campus manungda multi speciality hospital ama leizari manga subada mapung fana ningthina clinical training tawbagi facility leire taruk subada experience leiraba qualified oraba faculty khaktana takani aroibada hostel amadi library gi khudong chaba su pizari Langsin Viraksi JR Institute of Medical Science Hata Talipati Road Imphal East Akupa Marol Gidamak contact W